Dí riomh, is mis mar I rofaí, mar in chain, na rugógus a tóigiú a Mhaigh Cuilinn. Now rugú me inére na Ghaeltacht agus in Ghaeltacht ciún Beidir beganin Ghaeltacht, cantar Fileméireachta, agus átar á gachrod siimplí agus álan really. Now, chua mér scail nuair bhí mé 7 bliana d'aois, agus tháinig me grifór Siobhanáine in dhéanach liom, mar bhí mar 3 bhíle beagnach ón scail, agus ní raibh impáistí eile sa náitin in dhéanach liom. So, hiúlach muidir scail, agus is cuimhin liom a cheapan nuair a bhí mé beg go raibh sé go raibh an eiste an ada. But éon os chua mar ag gleachtóir agus ní thóga mar éon ardéir. Now, an tám sin ní raibh an solas leictreachais in ardíche, ná ní raibh uisce. So, bhí an síl siimplí ach beidir go raibh cútain ag baint leis nuair is maoininn tú ar sin. So, agus nach í céine leis an scail. Chua mé go dtí scail an bhile nó. Well, tá sé méadiche go mór, tá an scail eithliche go mór thar mar a bhí nuair a bhí mise an. Like bhí 3 seomrán, tá 6 seomrán in istearán. Ach ní rá aon leictreachas sa scail bhí lampa íle ar a mala. Agus tá neadh sé dorcha uaireanta lasach an máiste an lampa. In sna bonrangan I bhí trúr mútear sa scail ag an am sin, benní géin a bhún na ranganí seoisireacha. Agus an sin an dara rang, tríú rang sin ceadú rang ag ben I Rónaláin. Agus an sin cúig sé agus bhíoch an 7 rang mar danach daoine nó dhéanach siad an 6 rang faoi ró uaireanta. So bhí 3 rang ag an máiste. Now, sna bunranganí is cuimhin liom go mbeadh muid ag gobar le chláiríní, bhí siad cosa le sglátaí a dteicá ar díon tí. Agus bhíoh muid fólam an abítear agus ag déanamh sumaní figúraí. Dhéanamh muid rinne mar an chéad cumínach a ranga héin. Now, tá sé sin aithriche inis, dhéanann siad é go dtí ranga dó. Sin nuair a bhí muid críochnacha le benní igéin, chumar amach go benní Rónaláin. Agus is cuimhin liom bhí níos mó éibre le déana agin I seomra benní Rónaláin. Well, bhí mar ag stócha ag fás agus bhí go leor rinne mar gaeilge, béarla, matematic agus creidimh. Agus rinne mar fúáil agus critáil agus na hábhar sin ná ní dóilm go ndéantar níos iad in sna scailena, but dhéantí iad nuair a bhí mise óg. Agus an sin nuair a chumar isteach sa 5, 6 agus sa 7 rang, well, chumá leis na gaeilge béarla agus ibhríocht ar sumana agus creidimh rinne mar stair agus tíreolaíocht. Agus bhí sé sin ceap mé an spéisiúil agus mé mar bháiste. Now, is tócha le bheile leis go dtí seomra benní Rónaláin, lu mé gaeilge béarla creidimh ach ar ire ins na hábhar sin chun meile léamh agus litrógus mar sin bhíoh muid ag déanamh deachtó áte léthach an múnteár slocht agus thóiteach muide síosa. Agus rud eile dhéanamh muid freisin ná eiscríomh bheith leabhar agan agus chópáileach muid péir be rud a bhí scríofa sa leabhar béarla nó leabhar gaeilge. Now, an sin tíomh má bhí clós na scaile, bhí sé rinte ngá chuid bhealach
Now, ni rawen balan ein rud mar sin, ach beth na búhali a hí bháin, agus na carini di vela. Agus bhíoch na gnáclapi ar siúl a gyn ag ré agus gimmer tic agus hapscatch agus lehidí sin. Agus bhí na lehrist tíh ma. Now, lehrist tirma a bhí an. Bhí trícin ag na carini agus trícin eile ag na búhali. Bas ní raibh cad ag na búhali teacht sáil go dtí clós na galini. Now, ní raibh ein lectrachas sa scail mar a dúirt me, agus ní raibh ein isce. So, bégan go na búhali bheile amach le haid bucéad isce ar maidin, chun té a dhéanamh go na múnseáire. So, rud eile freisin, tinna oscailte a bhí amach seomra. Agus is cuimhin lom go dtugach má athair cá móna, capal agus cart móna chun na scaile uairsim líon, agus bhíoch na búhalaí móra á gatha isteach sa hala. Bhí ar gótaí san hala céanna freisin sílam. Ach bhí sé go deas ar scail, bheith tú níanach le a cháirde. Now, bhí slat gach múnseoir an tamsin, agus da meha dána, nó da meha cant, nó pleiciocht diofa buileag an tlacht. Ar an nnéarna sé ein dochirta. Hagach an sagart isteach inis is ríis agus bhíoch sé ar geistú sa teagas Christi, go speisialtar i bhain céad cuminach agus rih dulfil á Vespig. Now, bhíoch dulfil á Vespig agin gach tríú blian. So, chuigú sé agus an teachtar an a bhíad arán héachfil á an Espig. Now, sinad mo chuimhnaí gon chuide smó ar an sa scail. Ná ó dhéan nuair a hagach an cigire agus bhíoch ar an múnseoir an lón i dhéana nó lón a thuirt gan cigire, agus bhíoch áthas orrinne, mar bhíoch muid ag ní na gréire héis an lón, na cailíní níoch na gréire na búhalaí dá an isce gan té. Bos, dá meach sóláistí, dá meach borógan ó briscin ó ein rud déitach muid í riche, so bhíoch áthas orrin sa bhéid sin nuair bheith an cigire, lá an cigire. Ach, freisin bhí na síocháin a bhí agan, bhíoch dúcháin, agus nuair bheith an cigire teachbach muid chur snas ar me dúcháin le go meach an áit jazz glán. Well, bhí mé sin is tócha go neacha mé go dtí an meánscail ó dús na 62, 63. So, ach bhí am álan agin agus bhí rang mór an rang an rá mise ar bhealach, mar bhí 10 cailíní sa rang agus 5 búhalaí. So, únta ní bhíoch an irid sin a gcuid gan a rang, gan ag sa dtí na rang an eile bheith go leor. So, sinad mo chuimhnaí ar an scail agus ar mó I get freisin tógiú mé ar ferram, so bhíoch muid gcónaí ag pléile ana bhí ba chuiri capal agus éonlaí clóiseagan cerca, leor cerca, lachrain agus mar sinne. Agus minic agus muid ceap gur linn haon na ba agus bhíoch bó speisialta agam sa ag láhain ríise sa ríise, an sin nuair a ásan tú sús tí bhíonn tú géire na bathe lá. Ach bhíoch mar á seolú chun a parc nó chun an sléibhe chun an sean. So, sinad mo chuimhnaí ar Mhaigh. Just cos le báile tógiú sa cantar céanam ise ach bhí bhhaid ní scéile an scoil agus
tuigim na scialta ar fad a bhí máire an ar rud céine rumsa. Ach, nuair a dag mé scail baile nú chu bhí isteach go gaile go ceart scail. Agus cha mé ráblín an sin, agus dólam mé písa in segus a siúd, agus héis ráblín bhí sé am le go le gobal, agus ní ramuideach cúblín dé Oíche. Ach fuair mé job hir a Patchin Bán, hir an bóthar taithir a grífa in Mhaigh, mar mecnor. Stan mé ráblín go léir nó trí bé go léir sin. Agus bhí caral an a bhí America agus dúirt sé bheadh sé go deas fan deach go túnéintile. So dúirt mé sé gúnachach ach ba dead, ní ra sé éasca go isteach America an úr sin. Bhí me de caint in is 67. Ach éanús bhí me den an go isteach go Canada agus chúid go Canada ar dús. Áitbeag Windsor, Ontario go lí sí léir agus bhí sé trest an ann ó Detroit City. Agus chamad blian an sin agus ní rá neidir sin dína Ghaeltacht, so bhí mar sort weignach an áíad an. Agus as sin chúid go Boston. Cha mé de blian am Boston agus chas mé ar a Mhaigh Cuilinn sin, chatíí húlaháin a bhí a réon úr sin. Agus héis cúpla blian pósta chúid go San Francisco, agus chamuid 7 blian an sin, agus chomhaid bhí túr gas a bhreid, agus héis cúpla blian dúirt buint am hen tá sé ná a gan a bhhaile rí, so hána buint a bhhaile go Mhaigh Cuilinn 1982 ceapan. Agus thosa an cailín is sinne ar scail baile nú, agus níor thula sí riomh ach béala ach mar sin héin bhí cúpla focail Gaeltachtí mar hiag sí bain agus siúcra agus té agus ruidig na tóirsin. Ach sceall go rólam sí an Gaeilge agus bhí Gaeilge rins Gaeilge amsa sa bhain ach ní rá neidir sé Gaeilge ma bhean céile ach a gúna roinne sí an íirecht ní leabhrí ní bega ólam agus an Gaeilge héiscint. So thóbraid túr mar plán agus bhí héin sort páirteach leis an péil, amánaíocht, kisféil agus cuasaí drámaíocht. Bhí go leor drámaíocht sal an neamh America bhí me go leor drámaíocht agus bhí an táhain go raibh mé ar fuin grú an faoi 80 clifa canis na Gaillimhe agus sin é an céad ceanna riomh a grú Mhaigh Cuilinn. So bhí sé sin an táhacht ar na híalsa agus tá mé pléile cuasaí péil an gúnaí. So sin é sort síle bhí amsa agus tá muid happy go bhfuil an chlán a fásús agus a chlán héine acu. So tá séisiir gar páirteamh inis tá muid haibh sásta. Go bhí amagaí. Oscliú an Iarnróid éidir Gaile agus an Chlochan in 85. An Iarnróid déarnach a tógiú in Éireann. Now, echt faoi scéim na gantar cún a riire tosiú ar an Iarnróid seo mar in 8 Belflár bhí sé géirí well is tócha an bach cála muintir na háiteacha íorgúilta agus ó síl níos fearr a thuirtó an áte oscailt. So chinnadar ar Iarnróid chuir Ngaile, Mayo agus dúna ngáil agus ins na háiteacha sin. Now, thug sé 5 bliain an Iarnróid a thuigeáil ón tús go deireadh. Chosann sé 9,000 sterling an bhíle an Iarnróid a thuigeáil. Bhí cearcha 8 go 10,000 Iarnróid idir Gaillimh agus an Chlochan. Now, an Midlands Great Western an cólacht a thóig an Iarnróid. Now, thugadar gan Condrathóir Travis Faulkner
agus bhí E.J. Jackson mar phríbhinnealtóir ag cabhrú leis. Now, ba iontach an rud é gur thug sé fostíocht go bhaintear na háite. Bhí idir 1,000 agus 1,500 fearr ag gobar an Iarnróid ag ammantí áirithe. Now, nuair bhí sé an píosa deirneacha thóghead sa glochan bhí 500 fearr an sin. Now, muintear na háite go bhfuil dí an rinne síitsan an obair neamhscilúil, ach bégan daoine le scileanna scileúil ar bhí scileúil a thógáil isteach leis na dreithid. Tá na dreithid, tá go leor go na dreithid fáca fós, agus tá siad go hálan. Tógiú fiche 8 dreithid mhóra idir Gaillimh agus an Chlochan, agus sílam gur 30 nó 50 min dreithid. Now, de bhar na hIarnróide agus an Oíche gan leisceil camera gur hil gachtainna 200 shilling sterling nuair a bhí ar a gobar. Seo bhíad na haibrithe neamhscilúla. 200 shilling sterling in an na seachtainna. Agus ba bhór an teachta isteach é sin go chláán uachta. Seo 8 necha, 8 necha 1, 8 necha 2, necha 3, necha 4 agus necha 5. So, ba iontach an rud gur an obair seo siúil. Now, de bhar an Iarnróid freisin, forbríú tionscail na híoscaireachta. Sa glochan, baile na hinse, srasalach, máin. Dalhuiríoch siad, éisc, runnachaí an glochan, macrail, runnachaí, lomé, slugéisc, agus freisin ó srasalach, agus ó baile na hinse, agus ó máin. Now, chuirtí ar a dréin maidjinid, agus an chéad waidinelle, well, bheadh siad an Blackley, Trónón, agus an chéad waidinelle bheadh siad a London, Birmingham, agus a Learfúil. So, bhí sé sin iontach go bhaintear na háite, go raibh an tionscail seo na híoscaireachta á orbert, agus an Iarnróid a chabhraí lei sin. Now, smaoin eile bhí ag Belfast nuair a riste 8 necha, ná na tionscail tealaí a orbert, leithidí déanamh lása, leithidí clitáil, bródnéireacht. Agus bhí go leor bhí cinál scoileanna gan saosin ar bun in áiteacha ar le, in áiteach ba le sa Ghaeltacht. Is cuimhin lom mo bháthair féin, níl grástar ar lom neachar sí an scoil lása nó dráard. Agus bhí sí anmha I déanana na gansaige, céir de siúrtha ortho, go chróise, cinál tá ceanháin agam a chuine me, rinne sé. But dólam siad na scileanna sin, agus an sin beidir nóir chuadaine le clitáil gansaige agus, gurchan na siúpaí agus mar sinne. Now, rud eile a tharla de bhar an Iarnróid ná gur thosaí an cólacht ag fáilsiú leabhrán, ag molla agus a chur síos ar áilleacht Chonamara, go bhfétaí bhaile gíoscaireacht, báideáil ar cíos, go rathach gilí nó fearr nó beirt amach an dhéanach leat, a cabhrú leat, fáiléireacht, snámh farige, agus na péintéirí freisin, bhailte péintéirí go péintáil na rairce na ála bhí le feiceáil. Sa bhliain 8 sílam, tháinig rithasna Edward VII cúirt go Chonamara. Heistí bhaid na centracha cúng seo éceáil.
agus laut leis na daine, agus le bheith féralte chúisteach in sna tíce chuig na daine, agus lau sé le agus freini sé agus cheistí sé iad faoine slí bheithe agus mar sinja. Now, dan sé sa Luamh Ríoga, you see, Royal Yacht, sa Luamh Ríoga, tíad má átíig an tíad má gan chluchan. Agus bhí chuaigh sé ag glóin in óstan baile na hinse. Ó sin rud eile, go mar leis go dag mé sin amach, gur thóg an cólacht le ceanidir an óstan sin, ná bhí sé an andrachaí, chaithí é Iesú agus cuiachar ach chuir cólacht an éarnóid cuiar, agus in sin thógad ar ardán. Le go stoppach an tréin, agus nuair a bheith cúteoirí á hasna, tháinig go leor cúteoirí á hasna go dtí, Conamara go dtí, agus tá siad fósaigh teacht ach is dócha gur níos mó bhainte na hÉireann beidir le clí agus na carcha sin atá bheileán inis. But thagach go leor ó de dhaoine ús le hasna ar cuairt go Conamara agus thosaigh siad a tógáil tíocha á péanán. Agus thug sé sin fostaíoch go muintear Conamara. Ach le gael ar eisiau ríisi go gúirt Ríoga. Chúaigh sé timpeall an clochan agus na háiteach an sin agus Killeray agus Delphi agus chúaigh sé go Cuisleán na Killamóra. Agus bhí sé antócha le Cuisleán na Killamóra. You see, Mitchell Henry a d'orbar an áitsean agus chuir an Cuilinn agus chuir sé isce bípi isteach san áit áirne sé job ionta. Ach féin am seo is féin am ar Edward seach in éireann. Bhí Mitchell Henry seach ó seach bliain d'aois agus bhí sé ar scar is asna son ar seisna. Ach bhí gníomhara dá chuid an in éideant, bhí gníomhara dá chuid an agus hispáin seisin chuile rud gan Rí agus gan bhí an bhanraon Alexandra an agus an bhanfraon sa Victoria agus bhí slú Ríoga in dhéanach leo. So, an bhí an dinis an gníomhara gan Rí go raibh an Cuisleán agus an Ghaelmór le díal. Agus bhí áthas ar an Rí nuair a chuair sé dasacha. Smíonn sé go gceanóg sé an áit ó hain. Agus go mbeadh sé mar cinál pálas aige le teachtar cuairt go héireann. But nuair bhíidir a can sin bhí sé, chuaigh sé isteach níos minas a scéal agus bhí sé fistró cibé do thuigh sé an áit a reachtal agus mar sin. Agus fuair sé amach go dóigeach sé 4,000 sterling in aine bliana chuí a chuineáil agus é chuineáil sa rocht inar ág Mitchell Henry. So héis smína bhádúir te nó bheith sé sin róghíir do Rí fiúháin. So anyway, rud eile rud eile hála do bhár oscailt an Iarnróid, well ná thóg Marconi thóg sé stáisiún radio in Derry Gimla. Agus chun go dóigeach sé an stáisiún radio agus gur bhorbroch sé an áit. Rithú tréin lúis ón glucháin go dtí Derry Gimla. Agus bhí sé sin an leis na cloch agus leis an strain agus le chuile rud a iompar. Agus an sin níos fuideanún nuair a bhí an stáisiún tóca. Dúsáid daoine cuairteoirí chuaigh siad ar a tréin le Breno ar an stáisiún radio. Bhí stáisiún radio eile bhí lonaiche in áit tóca aige in Nova Scotia. Agus agus Nova Scotia dá ceann bhí lonaiche in áit go bún go dtí gur scríteamh ag na fórsaí poblachtánacha in 1922. Éonas leanann tarasócht a ra agus bhí gairí go hálinn leis an áit ach an sin le táid teacht sús go dtí
Well, Jerry na bihide. Well, níidir fi sé ó je hánig cuairtear eile bhí fír cáilúil an Mhaigh hánig sé cuairt go dtí an chlocháin. Agus ní bháin gur hánig an Mhaigh ná rialóir in Ghaeltacht na bhreanagar ná tégan mar sin san Ind a bhí an. Ach, cheannaigh sé teach ósta go hain, cheannaigh sé Cuilinn baile na hinse. Agus is in sin a chaach sé a chuid ama agus a chuid am sír. Ó henne síle níochar, henne muintir na háte go mór leis. Ach, thugad muintir na háte an ní lesan mar thugad dúidir lena bhéile rangi is tógra sé ó an Mhaigh a thuirtear agus bhí písaile leis an enam sin atá sé deacar rá rá. But anyway, bhí sé sin go hincach chuinní sé sin an óstáin sin go dtí go bhfuair sé bás in 1933. Agus sin arís mar gur oscliú Conamara, gur oscliú an áit ag an tréim. Ach an sin tá muid teachtas go dtí na trechadaí agus droch am in economiacht na héireann a bhí hins na trechadaí. Bhí an cogadh economiacht ar siúil idir éire agus sasna. Agus bhí droch bhil ar an Iarnróid, rilí bagá Iesú, bagá cuíochar Ach ní an teirigid rilí, finna fáile bhí gúcht an idir trechadóga ceargat, ní rá an teirigid ag á rialta sin leis sin dhéana, agus an sin díoch déobh an 10 milliún le rialtas hasna chun annuities a stoppa. So ní rá an teirigid ag an rialtas. So thosaí ráfli a bhfuil timpeall go raibh sé le dúna. Now, níor heastaí ó aine go nónach sé, ach sin thosaí daoine eile rá go mbeadh sé níos áisiúla dámbeadh busannaí ag dul siar go dtí an chlocháin, agus go bhéadach na busannaí stoppa agus fear nó ben nó páirt nó peirbe duine bhí géiríoch ar an mos a fiú go sústíl mo dáthach agus stoppa agus éidir an dhéanach an tréine sin mar is ólagáin. But ar aon nás tá faitís orm gur bhún an lína síos ar an bhí 7 lága eibreán 1935. Ba an Iarnróid dearnach an lína idir Gaillimh agus Clocháin, an Iarnróid dearnach a tóidú in éireann, agus an chéad cheann a bhún síos. So bhí sé bránach gur bhún sé síos. So sin é an scéal faoin Iarnróid. Is fair play with the body. Scale an simúl mar éirt agus na dátaí ar fáilead. Ach tá scéalaí beagam sin is níl sé go bhfáilte sa bhí scéalsa. Tá scéalaí beagam faoi gálaí atá neciid ar an mhaile nua. Díreach trasna an scoil. Tá páirceán agus glíonn siad páirce teampalaid. Agus mar sin do réir an teanachas. Bhí sépéad an uair amháin. Bhfuil siad beidir 2 bliain ná mar sin. Agus dúnú síos éí nuair a dascail an sépéad nua Mhaigh Cuilinn. Agus bhí maid in an chuir efsin ar na rocha agus rudí an tóirtil. Ach tá na clocha anna gúnaí agus is féidir go isteach sa páirc agus iad éceáil. Agus tá rénig iad beagán freisin. Agus tá maid ag haint faoi 2 bliain ó hen bhí daoine chuidiú freisin ach le scór bliain an nús tá trúr chuidiú an. Agus is rénig beag bíideach é ach níl is ag go leor daoine go bhfuil sé an ach is le muintear cáin an tála, so ceapan go bhfuil sé sort príomhaideach an éisiú go an chláin sé. Sin an scéalaí na támsa faoi an sépéil sin. Gur maithí.
Bhí fearr dar a bhenim Seán ina chónaí in Mhaigh Cuilinn. Bhí sé pósta, bhí mac amháin aige, ach bhí idir bocht. So, thuglaigh sé Gaeilge Sasna le airgid a thuile agus a chorhile I go bhean agus a fáiste. So, Jimmy sé go Sasna agus fuair sé obair I gobar le ben úsar. Agus rinne sé cinál marga leis an bhean úsal nach dóigeach sé a fáid go dtí go mbeadh sé ag fágáil an áit ar na háite le Ghaeltacht. So, ceart go leor, bhí sé sásta leis sin, bhí sé gobar gach lá agus é gobar go crua, agus Jimmy an tám go tappa. Chéadró deile, bhí sé blian agus fithe, bhí blian agus fithe caite agus an áit. Agus smaoinigh sé láháin, go gathach sé Ghaeltacht chuig go bhean. So, dinne sé sin gan bhean úsal agus bhí sí sásta, bhí sí bhfuil más ina táhaid ceart go leor. Agus dúirt sí an sin, well, tá de fáid ag teach tugad, cé acu a Béaloideas, de fáid omláin áil, nó trí chóirle a thiúrthach sláán ó eilethú. So, bhí Seán ag cuir agus a cúirtibh go héin agus ceap sé go raibh sé deacair ar gan a fáid áil, mar bhí blian agus fithe caite ag gobar go crua. Ach, trí chóirle a thiúrthach ó bhile sláán sin ceap sé go méidir gur binne an rud a bear a thuigear. So dúirt sé go dóigeach sin na trí chóirle. Ceart go leor, thug sin na trí chóirle se ró. Más cán díreach an ród sé an bóthar mór an teicire. Ná teisteach I lóistín I deach ina bhfuil cailínóg pósta le seanar. Agus an tríú chóirle, ná déan éon rud san oíche a churach brónart ar maidse. Now, solar imé sé, thug an bhean úsal, bairíonn brec mór go, agus dúirt sí leis gan é dheara nó éthe go dtí go mbeadh sé néondí lena bhean. So ceart go leor, bhí sé sásta sin éana. Thosaigh sé siúil agus an máil ar an rim leis an bairíonn brecán agus a chu déadaigh. So an chéadró deile, tháinig sé sús le fear eile bhí siúil ar an máthair agus teistilí eile cosa leis éin, agus bhíidir ag caint agus ag córá. Ach héis tamil tháinig idir go dtí staire ar an máthair. Agus dúirt an fear eile le Seán, go mbeadh sé níos fearrasú Ghaeltacht san áit ina bhfuil an staire seo, go mbeadh eicire acu a thóigeach go leor mílte gan eistir. Smaoinigh an bhean ar an gomleisceil, smaoinigh Seán ar cóirle na mrá. Agus dúirt sé, nó leann mi sé raid tá sé ceart go leor. So, sin a thar, leann sé raid, ach ní raibh míle gan slí chuir a bhóige, nuair a chuala sé screadaíl agus cuine agus treid, nach raibh gadaiche istí san eicire, agus bhuaileidir sús an fearr a thuaisteachán, agus roididir gachar á bhaige. So, smaoinigh sé go héin, well, thábhail an chéad cóirle ó bás leis na gadaiche. So, leann sé raid an sin, agus chuaigh sé isteach sa teach sin, nuair a thosaigh sé gairí antarseach, agus bhí dír sé lóistín ar winterití, so dúirt sin teanna, ceart go leor, dúirt mud lóistín deit agus mar sin de. Now bhí sé brenn ó thart agus ní éadach sé ach an cailín óg seo.
Agus ceap sin gur iníon leis an seanéir a bhíonse. Ach tre bheith cante agus a córag lena chéile, fuair sé amach gur sí pósta leis. A bhris sé leis nar ceart dó fannacht an sin. So dan sé tamile cante agus a córag lo, agus an sin dúirt sé lo, go meach sé gimach go manach sé pís eile go neiste. Meach leis san Ichlan, agus thunig sé an coca mór féir. So rinne sé a goca mór féir, agus thosaigh sé baint slámanna féir amachas sa lár. Agus chuir sé cuid go na slámanna áiteachí eile a goca, agus an sin chuair sé héana isteachán. Agus bhí na cosa síos tríd a goca, agus bhí a chloigean bhí bhí sin an áil, ach chlúdaigh sé a chloigean mar sin héan le písabeg féir. Hés dó bheith tamilinn sin hit a choléir. Agus bhí sin a choléir fe tamil fada. Ach an chéadró eile úsí sé. Agus thunig sé an solas seo gacháid tíomh mus in Ireland. Agus thunig sé doras tosaí an tí oscailt. An chéadró eile thunig sé fearóg agus an Cuilinn agus iad é gumpar tort éigen. An chéadró eile tháinig ar an neice leis a goca, agus dágad ar an tort síos ar a dalamh, agus thosaí an fearóg ag tochailt Paul. Nuair a bhí Paul mór tochailt aige, chahadar corp an seanar, dahan sé an seanar, corp an seanar is dachsan uai, agus chlúdaigh an fearóg an uai. Ach, just nuair a bhí rihan Cuilinn ógas dachsateach an chéadró eile tháinig dúirte mór báisteach an os ar an fearóg, agus brú sé isteach a gcuine an choca, agus a géirí fascáil. So bhí sé an ghar go cheann, bhí sisúr na fócaigh seán, thóg sé amach an sisúr agus dhear sé písa dá heicéad, agus chuinní chuir sé isteach na fócaigh. An chéadró eile tháinig an bhaidin agus d'imigh sé leis, thosaigh sé siúil. Now, tháinig sé go baile scaire an teach ina riir sé lóistín in an seanar agus an Cuilinn óg. So tháinig sé go raibh pólíní ceistú daoine agus ag tuairt cúpla duine go dtíon príosún. Agus chéadró eile tháinig sé thug sé faoi deire teach na cuairte. Isteach leis go teach na cuairte, agus thosaigh sé géisteach de céir de bhí ar siúil, agus bhí dúra an agus an brethe bheith cant, agus ará gur bé an fearóg a bhí in sin a bharaigh an seanar. Now, ní raibh éon fine ag an fearóg, mactíor na talún a bhí an, a heasach sústó agus ará nach raibh sé an. So bhí seán ag éisteacht agus ag meá na rudaí a chuala sé in intin, agus an chéadró eile heas an dlíadóir sús, tar éis gon giúraí dal isteach a seomra ag déanna cléir a gás, agus tíir sé ará go dúireach sé $1,000 sterling go aon duine meach éon ólas aige faoi céhharaigh an seanar, agus aon duine a bheith an an fine sé thabhairt, ná raibh mac an tír na talún a rinne. So gur seán sús a lámh agus dúirt sé go raibh aige ná raibh mac an tír na talún a rinne, mar go raibh aige cé rinne. Agus an sin dír an brethebe agus cé rinne. Ó tá sé an seasa seomra, fécháil an sinné. Agus thosaí an fearóg ag
min agus ag tuairteach agus ará nach ra sige tada féin marú, nach ra sé necin áit na tada. Ach dúirt an brehefin sin leis an, well cruchaí inis, gur bé an fearóg seo a rinne, agus é nach é an fearóg sin, nach é mac an tír na talún a rinne. Héadrú deile hóg sé amach an písa gon secéad a bhí jaar sé ó secéad an ir óg, agus hispáin sé gon brehefé, agus thug an brehef go duine gon apólíní, agus dúirt leis brenn ar secéad an ir óg, agus rinne, agus an písa cén, agus lín sé an paúl a bhí gartha as an secéad. So bhí áthas an dain ar an zlíadar, agus bhí dúirt sé go jafach sé an €1,000, £1,000 sterling. Ach ní bháin sin ach go bhíoh sé £2,000 sterling. Mar bhí áthas an downar nach rá an fearóg le crocha mar jalar chuir nach nearna sé. Ceistíú an led a funteal seán amach agus sa dearad dadhui sé gur bé a bhara é. So díorú chuna chrochta é agus ligú an mac an tír na talún sláán agus tugu £2,000 sterling go seán agus dimis ar a bhealach ó bhile. Ná bhí sé siúil arís ar feadh tamil fada agus sa deire tháinig sé go héireann agus bhí sé máil san Oíche agus dúirt sé nach núiseach sé bhean. So isteach tríd an inneog leis. A chuaigh sé isteach siar go dtí an seomra codalta go bhfeiceamh sé. So bhí sin na colla ach bhí fear óg an áard sa leaba freisin agus féasógar agus tháinig taid ferrig ar teán agus bhí sé chun a bhara chuaigh sé siar leis an túáil. Ach smaoinigh sé ar an an trío cóirle. Ná déan rud ar bith san Oíche a chuireadh brónart ar maidin. So dúirt sé go bhanach sé go maidin ach go néalárach sé leo ar maidin. An sin hit sé na chola coistinne agus ar maidin nuair a deirí a bhean, bhí áthas ar nuair a chunig sí seán ina hí coistinne. Agus óan tuatá ána cheann. Ach ní ra sé sin ro áthasach agus fuair sé an tua agus thosaigh sé siúil siar sa seomra ach lean sé agus dúirt sé, Seán, bhfuil tú chun do bhac héin a bharó? An sin tháinig áthas ar nar bharaigh sé an Oíche roimhe sin. Agus deirí an mac agus deirí blian mháthair an bhac deirí an mac agus tháinig ar go léir chun na cisteanna agus bhí bricfasta acu agus dúirt Seán le tócha nach bhfuil arán agaí sa teach seo barín brec chuir an bantíar na thugad. An bhanúsar thugad. So thosaigh siad a gcéire an barín gcéir Seán an barín agus hit sabaran mór buí amachas agus hit go leor ceann amachas. So tá dar har a bheith deisiúil agus sebar inis tá an $2,000 fuair siad ón tír na talún gur sábhailú amach agus an sin tá an teirigid a hiilte ó thuair sé go sasna. Now tá mar scéal fíor má tá creid nó nácreid sé. Chun daoine ceist ar an céimar uair Mhaigh Cuilinn an ainm Mhaigh Cuilinn ach is sean scéal tá gceist. Just a gcóin na daoine nach bhfuil a sacú céanáte bhfuil Mhaigh Cuilinn an chun na Gaillimhe. Tá sí thart ar 8,000 amach ó caitheann na Gaillimhe an áche mór ar square Galway go dtí crossmóthar Mhaigh Cuilinn. Ach ar do bhealach amach tuchad ó amach an mór an 159 Leannach tú ó
Cuslánú go paráiste rachún. Agus é sin thiocach tú go drehead na cinna Queen's Bridge glín siad ar méle. Agus 2000 go léir sin tá tú sráid bhile Mhaigh Cuilinn. Ach má leanna tú ra ar an N59 in East agus ar a leid 3000 go léir eile. Thiocach tú go bhaid a glín siad a cnúcháin raine. Agus é sin tá drehead eile in sin agus ambanbeg gael síos go dtí an loch. Agus sin é an teoran in sin idir Mhaigh Cuilinn agus Cileánín ar a tíobh sin. Agus in sin ráchas tú síos i dteice leis an chuireamh síos níos faide ná scail talacha chuáin. Tá drehead eile in sin agus ambanbeg an freisin. Agus sin é an teoran ar an tíobh sin go Mhaigh Cuilinn. Agus opgatú hart Oíche go agus idir sin ís go crossbóthar Mhaigh Cuilinn agus é sin súspóthar an spidéal. Tá drehead eile ar an tíobh sin glíonn siad drehead an cricir mar cruc is anna betáid ar a sráidbhail in sin. So sin é an sort spás atá i gceist. Tá 58,000 acraí ar fad i Mhaigh Cuilinn. Ná práiste sach bug go leor é, ach ní dhéanamhta in sin an lá tá neamháin, go leor tuidmid ar tamachas. Ach an scéal a thosa mé ná cábhfuair Mhaigh Cuilinn an in éanam. Bhí fearr seo na chúnaí Mhaigh Cuilinn agus bhí sé mar garbhach rí na héilinn. Tá na gan siar is go dtí 1200. An uair a bhí túta dé dána am hín agus na firmhil agus daoine mar sin. Agus bhí idir a gcónaí i géirí cócht na daoine an aimsine sin. Bhí fearr test an chuireamh a bhí siad oiripsan é. Agus bhí sé ceappa go nach simiginn seo Mhaigh Cuilinn agus an áiteach lá na sús agus ó dtí go tóirt sin. So tháinig sé test an chuireamh agus thocra sé go mbeadh tréide acu agus baid le tréide bhí ann ar brúch na chuireamh. So héis leathúir a chléige tréid ná hit oiripsan ar an tara agus fuair sé beas a gceann cúpla nóid in chéadú. Agus in sin bhí an lá leis Uillinn. So bhí tí muinte na háiteach a bheith sásta gur éirí leis an leid áitiúil agus bhí siad Uillinn an cantar sin. Agus d'éirigh sé sin héis cúpla bliain go mó Uillinn agus an sin as sin go Mhaigh Cuilinn. An lá tá neamháin bliain muidne Mhaigh Cuilinn Gaeilge. Mhaigh Cuilinn in English. Ach sin é an scéal faoi an tainnim agus an rud eile sin a tháinig oiripsan cuireadh ar brúch loch Cairbe glíonn siad ar in ná. Ach is loch oiripsan a bhí ar sin a bhfuil siad na bliantaí. Ach in East tháinig daoine isteach sa tír agus d'éirigh siad rudaí chun tóirt sin chuir siad airm na uafásach ar áiteachí ach glíonn siad loch Cairbe ar an Cairbe a sin amach. Ná tá sé chéin éiríonn si hir amán agus gohann si chun cúil caitheanna Gaeilge. So sin é an scéal tá áras Uillinn aige Mhaigh Cuilinn agus sin é an áit a bhfuair áras Uillinn an tairm áras Uillinn. So tá mis a charbh sásta gur bine an scéal ceart, tá daoine ará go bhfuil go leor crítí Cuilinn a fása Mhaigh Cuilinn agus tá siad a fása an Uachtar Ard freisin agus Cileánín ach tá siad ará gur béidir gur Cuilinn i bhí a gceist. Ach mé písa as leabhar páric beanach agus tá go leor scéaltaí áitiúil ann agus scéaltaí fíor simúil agus ceapan gur an sin a fuair mis an scéal seo. Ach sin é an scéal agus mar a dúirt páric níl samúil sé fíor ná nach bhfuil ach sin é an scéal tamsa.